Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for our novena to Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplication, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya to ang oratio imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayo na Ama,
Dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa girara imamidbidan ang mga aldaw ng seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, na butasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na anlambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad ni sa ngaran ni Jesucristo ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan po, Lunes sa ikasampulong simana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya po mga intensyones, yun mga minasunod. Pasasalamat for the wedding anniversary of she and Andy, dulot kan Armario family. Pasasalamat dulot ni Enrique Raposa Jr. In honor of the Holy Spirit for guidance, blessings for Jillian and Bernard, dulot kan Octavo family. For birthday, dulot ni Sheltel Mary Los Baños. Pasasalamat dulot ni Justine Del Agua, ni Angel Ala. Birthday of Kion, dulot ni Sheila and Israel Oloya and family. For the gift of life, dulot ni Enrique Raposa Jr. Pasasalamat man dulot kan Medina family. Mga special na intention, for Jusain, dulot kan Arabia and Alacar family. For guidance in passing the USCMA exam both parts, dulot ni Jet Justin A. Gabido. To pass the board exam of Rani, Carl, and Jason, dulot ni Indra Dado and Jo Menghamal. Para man sa special na intensyon, dulot ni Almira Binos. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Kivinancio Asimbelen, dulot kan Buena Obra family. Death anniversary of Leonor, dulot kan Lieva family. Ki Conchita asin Leonardo, dulot ni Joy and Alegre family. Ki Manuel asin Caridad, dulot ni Joseph and Sheba. Ki Teresita, dulot kan Lianas family. Ki Severino, dulot ni Maribel Francia and family. Ki Marian, dulot ni Sarong Devotee. Ki Donato, dulot ni Annalyn Sodsod. Death anniversary of Delia, Ruben, and Mila, dulot kan Ludovice family, asin para kay Marian, dulot nin Sarong Anonymous. Banwaan nin Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon.
Ayon man nato sa intensyon ang mga nasalanta duman sa Mindanao kan recent earthquake. Sa ngaran ka nama, sinaaki sin kan Espiritu Santo, ang Amen. grasya sin katuninungan ni Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, nas tumakasalan, tangani maganayo kitang selebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indong mga tugang, kanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, dani nabirin, sa gabos ng Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, mahirak manlugod sa tuon Diyos na makakaman. Asin tagapatawadas na makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. O Diyos, ginikanan kang gabos, nakarahayan, tawan sa mo, na namibibi sa imo, nanulikan sa imong pasabong, ang mga tama, mamibid mi, asinulikan sa imong pagmunda, iyan man sa nagibuhon mi. Uli kay Sukristo, warang niyamo sa imong aki, kibamong nabubuhay as sinagahade. Kasarokan Espiritu Santo Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa inot na libro nin mga hade. Si Elias na tisbita, taga Gilead, nagsabi kay Ahab, buhay ang kagurang ng Diyos nin Israel, ang sakuyang pinaglilingkudan. Dai mag-aambon, dai mag-uuran sa mga tao na ini, kun bakong sa tataramon ko. Ang tataramonin kagurangnan uminabot ki Elias. Maghali ka sa daga na ini, magpasiring ka sa sirangan, dangan magtago ka sa sapa ni Chiret, na nasa sirangan kan Hordan. Magiinom ka hali sa sapa, asin tinugon ko ang mga uwak, na darahan kanin kakanon. Kinuyog ni Elias ang itinaram kan kagurangnan. Naghali siya asin nag-erok sa pangpang kan sapa ni Chiret, na nasa sirangan kan Hordan. Ang mga uwak nagdara sa iyan nin tinapay pagkaaga, asin karne pagkabanggi. Nag-inom siya sa sapa. Iyo ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang sa tuyang tabang hali sa kagurangnan nakagibok ang langit asin daga. Ang satuyang tabang hali sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Tinitingkalag kan sa kong mga mataan kabukidan. Sa indaw magikan ang tabang para sako. Ang sakuyang tabang magikan sa kagurangnan, nakagibo nin langit asin daga. Ang satuyang tabang hali sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Day niya itugot na masingkog ang sa imong bitis. Day nagtuturog ang nagbabantay sa imo. Totoo mananggad na day maturog asin day mananok ang parabantay nin Israel. Ang satuyang tabang hali sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Ililikay kanin kagurangnan sa gabos na karatan. Pangangatamanon ang sa imong buhay. Babantayan nin kagurangnan ang sa imong pagdatong
asin paghali mo niyan, asin sagkod pa man. Ang satuyang tabang hali sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkailing ni Jesus kan katawuhan, nagtukad siya sa bukid. Nagtukaw asin ang mga disipulo nagrani sa iya, dangan nagtukdo sa inda. Inian sa iyang sinabi, paladan mga duka sa espiritu, ulita sa inda ang kahadian ng langit. Paladan mga mabuot, ulitan pa sa inda ang daga. Paladan mga nagtitios, ulitan sa inda rarangahon. Paladan mga nagugutom, sinapapahay sa katanosan, ulitan sa inda pagkakabasagon. Paladan ang mga mahiherakon, ulit sa inda mahiherakan. Paladan mga malinig ang puso, ulitan sa inda makakailing sa Diyos. Paladan mga parapatuninong, ulitan sa inda aapudo na mga aki ng Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanosan, ulitan sa indaan kahadian ng langit. Paladan kamo kung dahil sa kuya kamo pagmudahon, pasakitan, asin pakaraoton nin mga tao. Ipagugman nindo, ulita dakulan, ibabalos nin Diyos sa indo sa langit. Sili na pasakit ang ginibuninda sa mga propeta na nagkairinot sa indo. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na hapon, pinapaliwanag ng kagurangnan ang mga katangian ng sarong Kristiyano na susug sa iyang katukduan, iyon ni ang mga qualities na basic, kumbaga, ini ang pupunan kan pag-develop din sarong Christian attitude o Christian spirituality. Na hiling ta na ang kadakol sa mga qualities na ini na kadukot o nakatakid sa humility. So, pag-ako kan sa iyong mga kakayahan, since sa imong mga kusog o kainaan. Tako ng tao nagahambog, dahil naman kaya, kunwari kaya niya, bako na po yan na honesty, no? Bako na ang katotoohan, bako na sa kagurangnan. Kaya kung ano man ang kaya mo, tinausay mong balaog, yuso na iyan ang sa tuyang akoon. Di kita mag-gibonin mga bagay na day man nag-exist sa imagination sana. Although, sometimes, so, mga pigahanap ta, piga mamawot, can happen, pero perming sa ibagang kagurangnan sa karahayan nin gabos. Because outside of goodness, pagtabang sa kapwa, bako na po yan na katugdaan ni Kristo. Kaya, nahilig tadigdi na sa lungat na maray, kadakol nahilig sa kinaban, nag-uurumbasan, nagdaralagan, tanganing mainot, iyo ang number 1, iyo pang numero 1, then hanggang na mapadaog, maski sala ang ginigibong. Aram tabagang sa pagsunod kay Kristo, then agad yan maninigo. Paray pa ngayang magadan ka na
piga-porteran mo ang mga karahayan ni na sa imong pagtubod, kaysa ipabakal mo yan. Sabi ni Kristo, throw it to the dogs. Meaning to say, dahin ang pakinabang sa imong pigtutubodan. Ano kapang tao kung dahi mo pigunra o pigtawanin alagan sa imong pigtutubodan? Bako siya nahihiling sa imong pagiging integrated person, no? Takong minsan, dahil sa kadipisilan nga sa buhay, ipapabakal na sa imong dignidad o kung ano pa man na mahalaga sa buhay. Kaya sabi ni Kristo, kung ang mga material na bagay, iyon sa imong hinahanap, dahil ka maninigo sa pagsunod sa iya. Ninulit na dipisil, nigaran ang mga material na bagay. Nagaro bagay o yan sa importante. Samantalang so puso, so isip, so kalag, na iyo ang pinaka-substansya kadsa tuyang pagkatao, yan po ang dapat na i-develop. Yan ang bagay na dai mananakaw nin sisay pa man. Pero ang gabos na material na bagay, ang fame, ang mga ari-arian, gabos po yan mawawara. Lalo na kung dahil tapig gagamit para sa kapakanan kang Diyos o sa pagpadaganap kang Ebanghelyo. Lugod sa pangadji ni San Judas Tadeo, San Antonio de Padua, kita gabos maliwanagan ng salipot na buhay sa kinaban, gibuhon, ialay sa pagtuklas sa kadalisayan kan pagtubod na inirigalo sa to. Sinday ta pagsayangon kung ininako ata na sa ibagan ni Jesus. Kung nako mo na ang bulawan na nakulaon ng halaga, dahil mo na yan pagpabakal, tayo na iyan ang buhay mo. You have found the pearl of great price, do not sell it. Dinulit tayo na iyan ang sa imong bukasyon sa buhay na iyo ang pagtubod kay Kristo. Magpamibig ka mga tugang tanganin sa kon sa indong atang mga kamanlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami kay raking hilinga an sa mong paglingkod, tanganing an idinudulot mi maging atang na makawiwili sa imo, sin maging
paguswag kan sa mong pagkamot, tuli ki Kristo, ano sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mga pasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matano sa nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iya, pinagmaray mong bagohon ang gabos, asin pinaako mo kami kan gabos na kairasan, sa imong kapanuan. Tasya, minsan nga ni Diyos, nagpakadai kan sa diri, asinuli kan dugo kan sa iyang krus, pinatuninong ang gabos. Kaya initas na labi sa gabos, magiman siyang dahilan kan kaligtasan na daing katapusan sa gabos nagkukuyog sa iya. Kaya kaibakan mga angheles na arkangheles, kaibakan mga tronos, indibinasyones, kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kanimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, kagurang nanay ka nagadan banal, baraba rin gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang nan si Jesucristo, siya sa lugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, asin itinaos sa mga disipulos na sabi, magako kamugabos, sin magkakankaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkaya mangkang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kumugabos, sin mag-inom kay ni, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, o kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagtawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumong sa iyong pagkadaan, sin pagkabuhay liwat, dolot sa iyong mga kurangnan, kining tinapain buhay, sing kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanig mo na mag-atubang, sin maglingkod sa imo, asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak kasi nago ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel,
asin kang gabos na klero, siring man girumdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na ito mga pinapamibi sa misang ini, sinanggabos na gadaan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo. Panudas na Deo sa mga banal na apostoles, asing gabos na santos na kaintupan na kapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umawasin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaibahan niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasarokan ng Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon ng kaugalian, nga ngahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Sa mo kakanon sa aldaw, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo na nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka na nagsasabi sa mga apostoles, tuninungan winawalat ko sa indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Hare pagilingang sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ka na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tandaan katuninongan, peace be with you. Tugang ngayon sa kagurang ni Yesu Kristo, nagdasato kan mga doktrina kan mga paladan ang panaunin pagkamuot asin pagpakumbaba. Sang kodero kan Dios sagpaparang ang kasalang kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumay. Pangatamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa pagpapanalkan sa imong simbahan, tanda ka, hawak mong mahal. Tinapay asin alak lamang inaakon sa imong hawak kasinto ko. Sa pakiramdam ka sa imong kaligtasan, asin pagpapahalan ka sa imong kamulayan. Mamibi kita, pagurangnan ang gawi mong makakaomay sa samong mga karatan maugay na magligtas sa mo. Asin sa mga bagay na matanos magdara sa mo. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mga pasaindo, Asin sa imong espiritu, ikan mga pamibi, San Judas Tadeos, Maria ng Kaligtasan, asin San Antonio de Padua, kamo, sin mga mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tinulutan na, banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening. One take his silence is gifted in pledge, and sent you to us, oh beloved child, and always remember the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Hail you, King forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice.